Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы алтыс спортивнай оонньуу кыттыылаахтара, ол эбэтэр 4000-тан тахса киһи университет базатыгар, устудьуоннар куораттарыгар олоруохтара. Бу күҥҥэ 13 эбийиэккэ бэлэмнэнии, өрөмүөн үлэтэ ыытыллар, дэриэбинэҕэ сүрүн тэрээһиннэринэн арыллыы уонна сабыллыы үөрүүлээх түгэнэ буолуо. Ол курдук хас биирдии кэлбит хамаандаҕа омугуттан тутулуктанан анабыл көрсүһүүлэри ыытыахтара, Саха сирин төрүт культуратын, историятын, национальнай көрүҥнэрин көрдөрүөхтэрэ. Бастатан туран, конечно, самый основной дарбыт открытие, уонна закрытие буллаани Олимпийская деревня, ол туспа. Открытие бутугар буллаана биһи элбэх мероприятиялардахпыт. Ону таһынан буллаана туох баар кэлбит хамаандалары барыларын индивидуально көрсөбүт, открытие оҥоробут. Уонна буллаана закрытие бутугар национальный колориттаах закрытие оҥоруохтаахпыт обязательно. Биһи национальный бэйэбит дойдубут культуратын көрдөрөөрү гынабыт.